Yiwet n tmesbanit tameqqrant i yexdem ass n ttlata 15 yebrir 2014 ukabar le RCD di temdint n Tizi Uzzu i d-ḥeḍren d luluf n yemdanen. D yiwet n tmesbanit ideg i d-tella tikli di tesdawit Mulud Mɛemmri armi d talemmast n temdint. D tikli ideg i d-yekka uselway ukabar le RCD, Mass Muḥsen Belɛebbas, akked waṭas n yemdanen d iselwayen n tɣiwanin ukabar-agi. Di tikli-agi i d-yellan s wudem neɣ ilmend usiwel le RCD i lboykot tufranin n tselwayt n wass lexmis-agi zdat-neɣ, wid i d-yekkan deg-s ttberriḥen akken ad d-tili tlelli d tugdut, tamaziɣt d tutlayt tunṣibt, ddula izerfan d wayen nniḍen. I taggara, tikli-agi i d-yellan mebla ccedda, yella-d wawal uselway ukabar Muḥsen Belɛebbas, anda d-yewwi ɣef la transition démocratique i d-yenna ilaq ad d-tili uqbel ad d-yawi i tama-s uselway aqdim n le RCD Mass Saɛid Seɛdi ɣef le boycott. Ad d-nernu kan ad d-nini, mbeɛd tikli-agi n le RCD, tamdint n Tizi Uzzu ad d-tili ass lḥedd 20 yebrir, d abraḥ anda ad d-ilint snat tikliwin nniḍen. Yiwet yeɣra ɣur-s le MAK, ma d tayeḍ teɣra ɣur-s yiwet n terbaɛt imeɣnasen imezwura n tmaziɣt. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.